Bonjour les enfants, bonjour Sam, bonjour Julie, bonjour Pablo. J'espère que vous allez bien. Une nouvelle histoire aujourd'hui qui parle d'une rencontre entre deux animaux qui ne sont pas vraiment destinés à se rencontrer. La baleine et l'escargotte. C'est l'histoire d'une toute petite escargotte de mer et d'une immense baleine à bosse gris-bleu. Voici un rocher noir comme la suie. Et voici l'escargotte qui voulait voir du pays. L'escargotte de mer rampait sur son rocher en contemplant les flots et les bateaux à quai. Et elle regardait, et elle gémissait, et elle soupirait. La mer est profonde, et la terre est ronde. Oh, j'aimerais tant découvrir le vaste monde. Voici les autres escargots du troupeau qui se cramponnaient à leur rocher noir comme la suie, et disaient à l'escargotte qui voulait voir du pays, « Tais-toi donc, cesse de gigoter et de tourner en rond. » Mais l'escargotte de mer gémissait et soupirait de plus belle, quand soudain elle s'écria, « Je sais, je vais faire du stop. » Voici la trace que laissa la petite bulotte, une trace argentée en belles lettres rondes. Emmenez-moi faire le tour du monde. Voici la baleine qui vint une nuit quand la mer était haute et les étoiles aussi. Une baleine à bosse immensément longue qui chanta à la petite escargotte la douce mélodie des grottes de corail, des banquises chatoyantes, des énormes vagues et des étoiles filantes. Et voici la queue de la baleine gris-bleu. Elle la sortit des eaux scintillantes d'étoiles et dit à l'escargotte, « Viens, on met les voiles. » Et voici la mer, libre et sauvage, qui emporta la baleine gris-bleu avec l'escargotte sur la queue, vers les icebergs géants et les terres lointaines, aux sables d'or et aux montagnes de feu. Voici les vagues qui se cabraient et s'écrasaient, qui tourbillonnaient et moussaient, qui aspergeaient et éclaboussaient la petite escargotte de mer sur la queue de la baleine. Voici les grottes sous-marines, où des poissons à rayures aux nageoires fines comme des plumes et des requins pleins de dents au sourire hideux nageaient autour de la baleine et de l'escargotte sur sa queue. Voici le ciel si vaste et si haut, parfois bleu, clair et chaud, parfois gris nuageux, orageux, zébré d'éclairs aveuglants, et si effrayant pour la petite escargotte sur la queue de la baleine. Et la petite bulotte contemplait le ciel, la mer, la terre, les vagues et les grottes et le sable doré. Elle contemplait, elle l'admirait très impressionnée, en confiant à la baleine, « Je me sens si petite. » Mais un jour arriva où la baleine s'égara. Voici les hors-bords qui faisaient la course, zigzagant, slalomant, vrombissant, perturbant la baleine avec leur rugissement à crever les tympans, l'obligeant à nager bien trop près du rivage. Voici la marée qui se retire. Et voilà la baleine échouée dans la baie. « Vite, ne restons pas là, à l'eau !» paniqua l'escargotte. « Je ne peux pas bouger sur le sable, je suis trop lourde !» gémit la baleine à bosse. L'escargotte se sentait terriblement petite et impuissante. Mais soudain elle s'écria « Je sais !» et se mit en chemin. « Je dois être forte !» se dit l'escargotte. Voici la cloche de l'école de l'abeille qui dans la cour sonne la fin de la récré. Voici la maîtresse, la craie à la main, disant à ses élèves « Assis, silence, tenez-vous bien !» Et voici le tableau noir comme la suie.
Et voici l'escargot qui voulait voir du pays. Un escargot sur le tableau. La maîtresse pâlit. Les enfants s'écrièrent. Regardez, il laisse une trace. Voici la trace laissée par l'escargot, une trace argentée qui disait « Sauvez la baleine ». Voilà les enfants qui sortent de l'école et courent chercher les pompiers pour creuser un bassin, arroser, asperger, garder la baleine au frais. Voici la marée qui remonte dans la baie et les habitants qui crient « Hurrah !» tandis que la baleine et l'escargot s'éloignent, saines et sauves, du rivage. Voici la baleine revenue près du quai, près du troupeau d'escargots cramponnés au rocher. Tous s'écrièrent « Comme le temps a passé !» et « Comme tu as changé !» Alors la baleine et l'escargot racontèrent les merveilles du monde, les grottes de corail et les banquises chatoyantes, et les énormes vagues et les étoiles filantes, et comment l'escargot, si petite et si frêle, grâce à sa trace argentée et ses belles lettres rondes, sauva la vie de la baleine à bosse. Alors la baleine tendit la queue, et tous les escargots de mer y montèrent à la queue leu-leu. En chantant, ils mirent les voiles et partirent sur la queue de l'immense baleine à bosse gris-bleu. Et les voilà tous partis en voyage. Quelle belle idée, n'est-ce pas? À demain les enfants.